Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. For peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for Saint us. Michael the Archangel, Pray for Saint us. Joseph, Pray for Saint us. Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz,
Pray for us. Saint Pedro Calunsod, Pray for Saint us. Ferdinand, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mayapayabak po kaya kayungan, ing magmisa tamod po, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Puriyan niya ikong birhen ing lagyo ning Gino. Uling ing lagyo na may gitya karing sablang lagyo. Ing kayang ligaya lalagpus king yato at king banwa.
Parangalan tayo po ngeni Santa Rosa ning Lima. King lagyo ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Inginu manatiliya kay kayo. At kaya kanti mo rin. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, ganakantala din kay katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Pagkumbisal ko, King Diyos, sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kumbina, King isip, amano at dapat, at may aliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin nyo ko King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa ng katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, paulining lugod na keka, Santa Rosa sekwil na ing sabla, ban itagulaling ing kayang sarili, king meto nga biye pa magpenitensya, king saup ding kayang panalangin, apakyapusan mi naman sana ing pamagtimpi king sarili king biye keti king yatu, at magtamasa na keman sana king kabilugan ding kekang kanwanan karin banwa. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambengwat ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Ezekiel. Dimdam ko king sarili ko, king atyugo king mayupaya ng arapan ng Ginoo. At tinayad na ko ning espiritu na, at dela king libutat na ning kapatagan, amit mo karimbutol na rin tao. Linibot na ko king kapatagan, at ikit ko kindakal na rimbutol tao, at malangi lang malangi. Nga nakanako, anak ning tao, malyari la pa kayang miye reting butol? Pekibat ko, Ginoong Diyos, ika mo imbukod makibalo kanyan. Nga nakanako, magsalita ka kareting butol. Sabihan mo kareting malanging butol, king makirandam laking amano naning Ginoo. Sabihan mo karela, king ing ako, ing Ginoong Diyos, sasabihan ko karela, pagkalubanan da kayong pangisnawa, at miye kayong pasibayo. Dinanda kayong amad ampong laman, at balutanan da kayong balat. Dinan da kayong pangisnawa, at biyayan da kayong pasibayo. Kani tayo akilala, king ako, ing Ginoo. Inyang pisyag ko itang inutos na kanako, kabang magsalita ko, may karandam kong kaluskos, at migmula lang milapat-lapat ding butol. Kabang magumasid ko, ikit ko lang mirinan amad at laman, ding butol, at mi balutanan la kimbalat. Dapot, elamangis nawa. Ngana ning Diyos kanako. Anak ning tao, magsalita ka king angin. Sabihan mo king angin, king inggo ning Diyos, utusanin datang ibat karing miyayaliwan direksyon. Bang pangisnawana na la reting mete katawan, at ban biyaya na la. Inyang pisyag ko itang inutos na kanako, linob ka rin katawan da impangisnawa, at may bielang pasibayo, at tinalakad la.
Metong lang binang maragul akatipunan sundalos. Nga nakanako ning Ginoo, anak ning tao. May ngari laring memalena ning Israel kareting butol. Sasabihan da, king malangila, alalang bitasang kapanayan at pahintungulan. Inyamig salita ko kakaren memalen, king kung memalen kong Israelita, at sabihan mo, king ako ing Ginoong Diyos, ibuklat ko la ring karelang kutkutan, ilwal ko la at iuli king bansang Israel. Potang abuklat ko na la ring kutkutan, nung nula mi kutkut ding kanakong memalen, at alwal ko na la, akilala ra kanita, king ako ing Ginoo. Ibiya ko ing pangisnawa ko karela, at pasubyang ko lang miye, at pabustan ko lang manoknangan, king sarilirang bansa. Kanitara akilala, king ako ing Ginoo. Pengako kong daptan iti, at tunay daptan ko. Ako ing Ginoo, ing magsalita. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Pasalamatan ye ing Ginoo, ing lugod na alang angga. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanangga. Bustan yung dingkeyang linigtas, ing Ginoo yang karelang puryan, detang kayang kinabos, karin karelang kasalang, at ibat karing miyayaliwang labwat, tinupan nongan manibat king aslagan at albugan, paralaya at mauli. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alangangga. Ating mengalili king disyerto, at emenakit karelang pitok nangan, danup at kawu ing karelang delanan, pati kapanayan da megisan. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alangangga. Kanita minawusla king Ginoo, ulining kasakitan, akarelang daralanan at linigtas nala, king gipit dang kabilyan. Tinayid nala king matulid adalan, balang miras king syudad, amalyari rang pitok nangan. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alangangga. Ulining alang kupas as alugod na, ing Ginoo sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malang kayang depatan para karelangan. Anggang Bisaya ing tawong mao, kayayang painuman, at ing tawong danupan, karing mangayap abage, kayayang pakabsyan. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanangga. Alleluia, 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 Alleluia. Magsalita ka o Ginoo, makiramdam niya yung talasuyo mo, at yukya ka ring amanong babye, alanangga. Alleluia. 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 Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya kante mo rin. Pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Mitipon langan ding pariseyo inya nga balitan da nung makanano na lang apatahimik Jesus ding Saduceo. At ing metong karela at atong biyas sa tungkol king batas,
may ngutangya kang Jesus, baning pakirakpan, kitang na. Maestro, sano po ing peka maragul diling kautusan king batas? Pekibat ng Jesus. Luguran me ing ginong kekang Diyos, king mabilog mong puso, king mabilog mong kaladwa, at king mabilog mong kaisipan. Yan ing peka maragul diling kautusan, ing kadwa kawangis niya naman niti. Luguran me ing kapara mong tao, antimo ing sarili mo. Kareting adwang kautusan, karinya manalumpak kaning mabilog a batas, antimurin ing turuda ring propeta. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po, kekongan. Good morning po, Among. King Old Testament, inipong dindamtamu, king mumunang pamamasa, iba't siya king libro na ning propeta Ezekiel. Old Testament siya po yan. Papatunayan na ning apong Ginoo, king ya ing ating upaya, power para magkalubye. Dimdamtamo nung makananunong binyayan, ding mga langing butol, skeleton, King Old Testament. King New Testament naman, ing Ginong Jesus, nga nang sasabi, ako ing biye at pamanyubling mebye, I am the resurrection and the life. Anya nung ya, ing biye, buri na sabihan, Diyos ya. Kalupane ning King Old Testament, magkalubyang biye, King New Testament, magkalubyang biye, pepakit na ini, anyang biyayane, patalakarane, Lazaro. Lazaro nga na lumwal kaken. He is the life and the resurrection. Diyos siya po ing ginutamong Jesus. King gospel tamong eni, pisan meto nga nala, ring lugod king Diyos at lugod king kaparang tao. King chapter 12 ng St. Mark, nasasabihan ing kaduwang kautusan, luguran may sarili mo, luguran may kapara mong tao, ante mo yung sarili mo, nga nang sasabing San Mateo, kalupane nini. The second is like the first. Mula apikawani, they are inseparable. May malyaring luguran ng Diyos at pikasaman ing kapara mong tao. Miya naman malyaring luguran ing kapara mong tao, nung eme kaluguran ing Diyos. Ing lugod tamo king kaparang tao, mamagos siya, manibatan niya king lugod king Diyos. Ing ganaganang gagawan tamo, manibatan ngan king Diyos, papunta karing kekatang kaparang tao. Talakad tamo po ngeni, ing lugod Kristiyana, alayang kikilalanan a kondisyon, kailangan tayang luguran ng Diyos at ding paratang tao, antimonong makananula. Manalangin ta king Diyos, banibuklat no ring puso tamo, king tune at tutong lugod Kristiyana, nga tamong manalangin. Ginoo, ituro mo keng lugod. Ginoo, ituro mo keng lugod. Para King Santa Iglesia, kalingwan na sa ing sablang pamialiwa, pilatan ding lahi, kultura, at sablang mga pangatao, at yatad nala ing kabilugan ng mensahe, ning kaligtasan, Kristo karing anggang tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo keng lugod.
Para karing sablang kompositor, ding kanta, dikil king lugod, at alastas da sana, king lugod miraras migit, apalak karing romantik kung amano, at pangalako kawa, king pansariling pita ning laman, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong lugod. Para karing magdulap king tunay lugod, miraslasana king malapit pamakisamak kang Kristo, ing dibinong lugod ami katawan tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong lugod. Para kekatangan, ing matatagtang kapaniwalan, king pangasubli ng miye ning katawan, itaguyod na katasana, king aldo-aldo tang pamibiyebye, at yatad na katamo, ing pamananggap at pamaglugot karing sablang tao, antimonong makananula, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong lugod. Ngeni adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong lugod. O Diyos ay pami, liguran me ing tao. Ituro mo keng lugod keka at karing kaparaming tao, nung makanano na keng inutos ning kekang anak, Yesu Kristo Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miyo iting tinape adaraon mi keka. Tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipurihin Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap miya iting alak adaraon mi keka alak ay bat karing ubas at pipagalaning tao para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipurihin Diyos, kapilanman. Manalangin kayong eni kapatad, bandeting kekatang daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning ginuiting daon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kailagyo, king kakatami ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, darala milakeka ring ayen mit panalangin, pupurian ming kekang ligaya, kaniting kapiesta ng Birhen Rosa ng Lima, ing pamipatutuna kang Kristo kalugod-lugod keka. Ikatulam niya naman sana ing Eukaristiyang umeming iyang pangkeka. Itiadwan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya kang timurin, Iyat nayula ding pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid
ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya. King aldoy ti parangalan milaring kekang santo, amit agulaling king biera kang Kristo, alang-alang king kayaryaning banwa. Emunanong lugod ing pepakit mo ke kami, kabang awsan meng pasibayo ing ketawan, king mumunanang kalinisan, at agkatan mo keng takman kete king yatu, karing kalam ning tutuking biye. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe, alang tuknang babe kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, mit muyaing banwa, ating labwat ingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king katas-katasan, luan yang daratang, king lagyu ning Ginoo, luan yang daratang, king lagyu ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, luan yang daratang, king lagyu ning Ginoo, luan yang daratang, king lagyu ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan kinuwane ing tinape, at pepasalamat ya keka pirasune, at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti ing kanakong katawan amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis, pasabayang pepasalamat keka. Binyaning kalis karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan, potang kakanan miya iting tinape, potang miminong kami kaniting kalis, ke kang kamatayan ke kami ang papasya, ang gana king datang ka, king ke kang ligaya. Inyang eni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yake kay ting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. At layon ming pasalamatan ke kayong pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo,
ban sumuyo keka mapakumbabami namang pagamuwa mo, ikami ngan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ding Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap ya king lugod, kambening kaya kaming Santo Papay Francisco, ring kaya kaming Obispo Florentino at Pasiano, ring kaya kaming Pari, Apong Noli, Apong John Paul, Apong Mark Anthony, ampon ding sablang sa saup, king parokyami. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling me, at ding sablang meyang unabi, tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bielangang, ban kambenang Mariaing Birhenin duning Diyos, kaya bening kayang esposo'y San Jose, kaya bering hanggang apostol, Santa Rosa, ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutuka gumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alanganga. Amen. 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 Ngani manalangin tamo king iba karingamanong likwaning Ginoo kaya katamo. Ipami at suka banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo. Mi pamentuan ng lugmo, kaya tisulipan ti banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawol king tuksu, nun ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, ipagkalub mo, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kekang pakalulu, para ti king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabus. Uling kaya kayong kayarian, nating kayo pa yan, nating ligaya, manggaman, kingalanangga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan me at bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman kingalangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kay kayungan, At kaya kante mo rin. bakit tangeni mi kakametong tamu king kapayapan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, biya mo kay kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato, mapalad tamo ngang mayaos king apuna ning kordero. Ginoy ako matampang tanggap kaya ka, tapos yagkas may nga mano mo, kumayat na ako. Ing lalaking kakasal di natangne, at ding birhen ang makasadya, may laos lang linog king kasalan kambena.
Manalangin tamu. Oy paming malugod, manano na sanang ding misteryo ating gapmi, kaniting kapiesta ning Birhen Rosa ning Lima, papanatilyan daking magbante at makasadyang tanggap king kekanganak, potang datang yo, ban matula na kemang matanggap king kapiesta ning bielangangga, iti adwan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Reminder mo po manibat keng Lunes, kita king Parish Hall, ing kakatamong misa, manibat po keng Lunes yan, uling mag full blast na ing construction, keni king kilub na ning Pisamban. Ing ginumanatili ake kayo. At kaya kang tiburin. Ito kuya ring buntok yu para king masusing bendisyon. O Diyos, sa malugod ming ipa, bendisyonan me, ing balang metong ke kamingeni, pagkaluban mo ke sanang biye, emu ke tiking yatu, nune biye kaya bemu manggaman king alanganga, bendisyonan mula ring sablang mag-birthday ngeni, ding mag-anniversary, ding masakit at ding mag-board exam, ban aluguranda ka, kapamilatan ding kaparaming tao, iti nga naduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat king Diyos.